Yexus tawm hauv qhov chaw ntawd mus, nws rov mus lub zos nws nyob hlob, cov thwj tim kuj nrog nws mus thiab. Hnub Xanpataus, Yexus qhia hauv tsev txoos, muaj neeg coob tuaj mloog. Lawv hnov nws cov lus, lawv qhuas, lawv hais tias, Nws tau tej ntawd qhov twg los? Lub siab thoob tswb thiab cov hwj huam yeej ntxiv loj uas nws ob txhais tes ua, yog leej twg pub rau nws? Tus ntawd tsis yog tus kws ntoo Mab-liab tus tub los? Nws tsis yog Yakos, Yauxes, Yudas thiab Ximoos lawv kwv tij los? Ho nws cov muam tsis yog cov nrog peb nyob ua ke los? Yexus ua lawv poob siab, ces Yexus hais rau lawv tias, Ib tug yaj saub tsuas yog nyob hauv lub zos nws hlob, hauv nws cov txheeb ze thiab nws tsev neeg, mas luag thiaj saib nws tsis muaj nqis. Vim li ntawd, Yexus ua tsis tau ib yam hwj huam yeej ntxiv nyob ntawd li. Nws tsuas tsa tes rau tus puav tuag ceg los tuag tes kom zoo. Nws xav tsis thoob txog qhov lawv tsis ntseeg.